皆さん、英語のそーたです。Hey everyone, it's Sean. Hey Sean and hey everyone, it's been a while. It has been a while, yeah, 2 weeks, right? Yeah, it's been 2 weeks. First of all, I need to apologize. We're sorry that we couldn't upload any episode last week because I was sick. And now I'm getting better, so no worries. But last week I needed to have a little break. Yeah. And I announced that on my social media, but perhaps you didn't check it. So I need to apologize here. I'm so sorry. But now I'm back. And instead of that, I posted a lot of funny things on my Instagram stories about my new life. Hey. Did you see them, Sean? Yes, I did. Very, very funny. Very funny. Yeah. But yeah, I'm in the same situation, right? Yeah, he also started a new thing. Yeah, so we both moved apartments and now we're living together. Yeah, kind of. No, we're not really. But yeah, we both decided to move apartments at the same time, right? Yeah, what a coincidence. Complete coincidence. Yeah, we didn't plan it. We didn't talk about it. It just happened at the same time. So. Yeah, that's Very why weird. we decided to have this topic. I hope this is gonna be fun again. Yeah. はい、皆さんお久しぶりです。まず謝罪しないといけないことがあるんですけれども、 SNS では発表していたんですが、先週の番組はお休みとさせていただきました。理由として僕がね、ちょっと学研さんの執筆だったりとか、いろいろと忙しいスケジュールをね、こなしてまして、ふと落ち着いた瞬間にドーンって体調崩してしまって、先週は収録ができなくなってしまいました。SNS で発表してたんですが、もしそちらを見られてない方がいらっしゃいましたら、あれエピソードどうなったんだろうと心配ねさせてしまっていた方いらっしゃいましたら申し訳ございません。ですが僕はまた元気に今戻ってきてますし、更新がね番組できなかった代わりにインスタグラムストーリーめっちゃおもろいのめちゃめちゃ載せてたんですよ。何についてか言うとね、僕一人暮らしを始めることになりました。イエーイその理由とかもねいろいろシェアしてたんですけど、いろんなトラブルがありまして、そこは後ほどシェアしようと思うんですけれども、ぜひ皆さんインスタグラム英語のソータでチェックしていただいて、ハイライトにねいろんなトラブル未だに残してますし、今お部屋をね綺麗にする計画を立てていっぱいシェアしてるので、ぜひ見ていただければと思うんですが、So can you spell like coincidence? I knew this was coming. ほんまにCOINCIDENCE すごい突然ぶっこんだのに、ちゃんと準備してたWhat はcoincidenceっていうとなんて偶然なのっていうような形で使えるんですけれども、すごい偶然にね、ショーンもね新しいアパートメントに引っ越しをしてて、この機会は絶対面白いと思って今回この引っ越しあるいは一人暮らしというのをテーマに、番組をお届けしようと思っていますので、ぜひ皆さん楽しみにしていただければと思います。 So Sean, are you ready? I'm ready. ソータとショーンの台本なし英会話レッスン Episode 148. Okay, what is the topic for episode 148, Sean? The topic for today is moving and living alone. はい、今回のお題は引っ越し、そして一人暮らしです。こちらのお題は僕たちで決めさせていただいたんですが、まず引っ越しといえばいろんなね英会話フレーズご紹介できるかなと思ったんですけれども、move という動詞を使うと引っ越しをするというような意味ですね。で、moving のイング形をつけると引っ越しという名詞になります。あとはmove in にすると、そのアパートメントに入る。出るときは move out、引っ越し先から出る、引っ越し先ちゃうわ、住んでる家から出るっていうような形で使えたりするので、ぜひこの表現なども覚えていただいて、あとは living alone、 あるいは living by myself. Can you make any sentence like move in, move out, live by myself? I'm moving out next week so that I can live by myself. You could say that. そうだね。はい。一人暮らしをするために、来週家を出ますみたいな、あんな感じでぜひ使っていただければなと思います。ニューといえば今ね世間も皆さんが興味津々になっているであろう
アメリカの大統領選挙で、なんかちょっと面白いお話をね、さっきショーンとカフェでねしてたんですよね。これはインスタグラム英語のソータとかにもちょっと載せてたんですけど、そこもぜひ皆さんにシェアしたいなと思ったんですけど、Speaking of new, like perhaps a new president Yeah. might be elected in the near future. Yeah. Yeah. And we talked about, this thing. So I was simply wondering why a lot of celebrities were promoting, going to vote. Yeah. They said a lot. Yeah, it's been well, election week and election month is always a hot topic in any country. I mean, I don't know a lot about American politics, but in British politics it's the same. In the run up to an election, people are always telling other people to go out and vote. So it is really important. But I think especially this time for the American election, I think more celebrities are starting to realize that something needs to change. So a lot of people are really starting to push and say, hey, you need to go out and vote. So lots of celebrities are really pushing it this time, I think. Are they supporting Trump or Biden? I think it's case by case. Most celebrities that I've seen seem to be supporting Biden. But then there's one or two celebrities that are supporting Trump. I mean, because of the tax yeah, system. it's to do with taxes. If you're a rich person, you want to stay rich, of course, so you don't want to pay as many taxes. And I think Trump's whole idea is about not paying as much tax if you're rich, whereas Biden is maybe posing for more strict tax laws. But again, I'm not an expert. I don't know exactly, but I think that's the majority of it. Yeah, it's one of the perspectives, so I wanted to share with you. Yeah. はい、さっきカフェでね話してて、僕純粋にねショーンと会ったら聞こうと思ってたのが、僕がこう海外のアーティストさんのインスタグラムとかフォローして、例えばレディー・ガガとかテイラー・スウィフトとかケイティ・ペリーとか見てると、みんなこぞってGo to vote 選挙に行きましょうとか事前選挙もできますみたいなのをレディー・ガガとかはすごいなんかこうアーティスティックにプロモーションしてたりとか、なんで今回こんなにみんなプロモーションに力を入れてるんだろうって思って、外国人の視点から見てそれなんでだと思うっていうのを知りたいなと思って今日聞いてたんですよね。で、なんでだと思うって聞いて最初に返ってきた回答が大体ねトランプ大統領を推してるセレブリティが案外多いんだよねみたいにショーンが言ってて、でなんでっていうとお金持ちな人にとってはトランプ大統領が掲げてるこう政策としてこう税金をそんなに払わなくていい。なので例えばカニエ・ウェストとかよね。Kanye West, yeah. とかトランプ大統領をサポートしてプロモーションしてる人もセレブリティには結構いるんだよねっていう話をして、そうなんだっていう驚きと、それと同時に例えば僕が大好きなテイラー・スウィフトとかだともうバイデン応援みたいなクッキー作ってたりとかして載せてるから、僕としてはトランプ大統領が今期は、任期、ね、終了になることをプロモーションするためにみんなでこれやってるのかなと思ってたんですけど、ショーの視点としては案外トランプ大統領をサポートしてるセレブリティもいる、その反面、例えば、ね、これは分かんないですけどレディー・ガガとかケイティ・ペリーとかテイラー・スウィフトとかは今のこのトランプ大統領の政権だといろいろダメだ変えるべきだって感じるがゆえにプロモーションしてる人たちもいるっていうショーンの見解があって、なんかすごいこれは面白いなと思ったのでぜひ皆さんにシェアしておきたいなと思いました。Well, the votes are going on now. そう、ちょうどね。Right now we're recording, but it's happening right now. So I'm tracking it on Google and the electoral votes. So it's the first one to 270 that will become president, that will win it. Right now, as of almost 4 p.m. on Wednesday, Joe Biden is on 224. So close. Donald Trump is on 213. But it's getting closer. It's super close. It's like 49% to 48% kind of close. So it's super close. First comes, first served system. It's it's same meaning, but we call it first past the post. Like the post is like the goal, which is the 270. So the first person past that would be Not after everyone finishes voting. Yeah.
again, I'm not an expert on American politics, but in the UK, that's how we do it. We do first past the post, so it doesn't matter if everybody's finished. Really? It's the first person to reach that number, yeah. めっちゃ面白い。Yeah. 今ね、ちょうど、選挙のその日なんですよ。で、ちょうどさっき僕たちもカフェで見てて、僕が朝、パッて見たときは、ジョー・バイデンが130とかで、Yeah. トランプが大統領が90とか、Something like that, yeah. でまた2時間後ぐらいに見たら、ジョー・バイデンが200でトランプ大統領が140とかだったんですけど、今見たら両方とも230、210でクロースになってるんですね。で、面白いなと思ったのが、全部投票を開票してから決まるんじゃなくて、もう先にこうどんどん開票していって、先に270、270 I've just closed it, sorry. まあ大体It's close, yeah. It's like about 10 or so, like difference, yeah. この投票数に達した時点で投票は終わりっていうのが、まあアメリカのシステムあんまり分かんないんですけど、少なくともイギリスではそのシステムっていうことで、なんか面白いなと、全部開票してからじゃないんだなっていうのが。Maybe there might be a new president, maybe at the moment. そうだよね、どっちなんだろうっていうのが面白いなと思ったので、これもね、国際事情としてこうシェアしておければなと思ったので、まあ、ニューとしてシェアさせていただきました。Talking about new things, new apartments. Yes, and your apartment as well. Yeah. So tell me about your new place. So why did you move to your new apartment? Yeah, I have a lot of reasons to explain. But first of all, I didn't share this, but the, biggest reason was about Leo. Oh, yeah, My your cat, cat. lovely cat. Yeah. And actually, my younger brother, and my mom as well, got allergic Oh, no way. to cats. And then, especially my brother, Right. he was sneezing a lot. And then, he was sometimes coughing. And then, we were discussing how we can solve the problem So the solution was to kick you out with Leo. with Leo. Yeah, actually. Nice, But but the worst case happened. Oh. My mom and brother, finally said, "Oh no, I don't want to say goodbye to Leo." And Oh, no. even though I have an allergy to cats now, I don't want to. And then, go out. Because I already had a contract. right. Then, that's why I ended up living alone now. Right. Without my cat. Oh no. Oh my gosh. Yeah. What do you think? Yeah, I guess it can't be helped. I mean, that's quite common though, that people develop allergies, even if they don't have them at the start, but they eventually develop them. Like one of my friends, he adopted like a stray cat, and it was fine. And then after a few months, he started to come into work, and he was like, his nose was like dribbling, and he was sneezing, and his eyes were red. I was like, "Are you okay?" He was like, "Yeah, cat allergies." I was like, "Oh, why did you get a cat?" Because he didn't have allergies before, but they kind of developed over time. So it happens. And for Leo, I think it's the best case to stay in the original place. That's why I decided to move out. That's by important with myself. cats, I think. If you move place too many times, the cats get a bit like confused, I think. Yeah. So, And yeah. also another reason is coronavirus. So I Yeah. need to go to Tokyo for the writing job. Right. Yeah, and I don't want to infect my family. Of course. So for my safety reason, I decided to have my own space. That's smart. Yeah. And also I wanted to experience a new thing, and then I wanted to practice, but I love my family so much. So if I didn't have that problem, like Leo's allergy problem, Yeah. I wouldn't have done this. But now, this is the outcome. Yeah. So, 一旦ちょっとここで訳しましょうかね。インスタストーリーとかでもね、なんで一人暮らしっていう質問もたくさんいただいてたんですけど、一番の理由はね、実は家族が猫アレルギ
の動物アレルギーがすごくひどくなっちゃって、僕も実はアレルギーあるんですけどね、なんで飼ったんやって話ですけど、そんなにひどくなかったんですけど、弟がねすごいなんかこうくしゃみとかがやばくなっちゃって、でこれはもう出ないといけないってなって、本当に嫌だったんですよ。みんなでずっと過ごしたかったしあれだったんですけど、僕は家族大好きなんで全然一人暮らししようとも思ってなかったんですけど、ね、健康なことも考えると一番いいのはレオと僕がこう外にね出て、で、家族を会いに来るっていうのが一番いいなと思って、家も決めて全部決めたんですけど、やっぱり出るってなった時に、やっぱり嫌だ、バラバラになりたくないって家族がなっちゃって、僕だけ出るっていう、なんで僕出されんねんって話ですけど僕だけ出るっていう。でもう契約もしちゃってたから、2年契約で取り消されへんしっていう、もう異常事態が発生してしまって、あとは仕事でね、コロナとかの状況下の中東京に行ったりとかもするので、家族に絶対移したくないっていうのもあったので、一人のそのスペースを作るっていうのもいいだろうと思ったし、あとは社会経験とかね、離れて学べることっていうのもあるんじゃないかなと思ったのと、あとは YouTube の撮影とかさ、こうショーン家に呼んでなんか面白いことできたりとかも、いろんなこともあるのかなっていう、そこからもう、後付けの理由にはそれはなりますけれども、一人暮らししようかなと思ったんですよね。いろいろとフレーズが出てきました。Can you spell kick out? Oh, kick out. Yeah, sure. K-I-C-K-O-U-T. はい、すごいよく使いますね。こう蹴り出すみたいな言葉ですけれども、全然自然な形で使えますね。例えば I kicked him out、彼をもう追い出してやったとか、Yeah. あるいは自分が追い出されたっていうニュアンスで、was とか be 動詞とかでもいいんですけど、get を使うとよりその出されたっていうニュアンスになるので、 I got kicked out にすると、もう私追い出された、僕の状況ですねっていう感じで使えたりしますね。Yeah. あとはショーンが結構ショーンの口癖だなと思うんですけど、 It can't be helped、Can you spell it? It, I-T, そうやな、can't, can't C-A-N-T, B, B-E, helped, H-E-L-P-E-D. Right. It can't be helped. But there's a pronunciation difference there. It can't be helped against your American pronunciation. It can't be helped. Can't be helped. Can't. Yeah, can't be ね helped. そうイギリス英語だと can't になるね。 Can't. アメリカだと can't になるから、先週のさアイアンマンとかもさ、アメリカ英語だと Iron Yes, Iron Man Iron Man. になるけど、Yeah. なので僕後からあれ聞き直してさ、英語と日本語とタイトル違うよねって。日本語だとアイアンマンだけど、日本語だとアイアンマンだけど、英語だとアイロンマンだもんねって言ってても、ショーンがずっとアイアンって言うから、いや同じやんみたいな、僕が間違ってるみたいに聞こえるやんと思ったんですけどあれもイギリス英語の違いで、R 下そんな巻かないっていうのと、 That's right, yeah. そうI run にならないので I run, I am になるみたいな、ね、イギリス英語ならではの表現だなと思うんですけれども、さっきの It can't be helped っていうのは、仕方がないよっていう、もうどうにもできないよっていうようなニュアンスで使えますね。あとアレルギーがあるっていう表現も、I have an allergy to, can you spell it? Allergy. Allergy, A-L-L-E-R-G-Y, and then allergies would be A-L-L-E-G-I-E-S. そうですね。I don't know why, but we need article on. An allergy or allergies. そう、アレルギーを数えれるんだって、こういうのがね、なんかややこしいですけど、have an allergy to 何々で何々にアレルギーがあるという形で使えますね。はい、一応ここまでの表現をぜひ覚えていただきたいなと思うのと、How about you? Why did you get kicked out? I did. Why did I get kicked out? So I moved to Japan 5 years ago. And when I was originally planning on moving to Japan, it was very difficult trying to find an apartment to live in whilst being in the UK, because I wanted to set everything up ready so that when I arrived in Japan, I could move straight into a new apartment. Unfortunately, there aren't many real estate agents who want to deal with foreigners living overseas. But I found a company who were really good, and they helped me set everything up, my rent, my water, my gas, my internet, and everything from England, so that when I moved to Japan, I could go straight into my apartment and I was ready. So I thought that was great. But when I started to tell my Japanese friends like how much my rent was, they'd always say, "taka." And I'd be like, "What? Why is that expensive?"
And then they'd tell me how much their rent was, and I was thinking, oh, okay, yeah, maybe my rent is really expensive. But the reason it was just so expensive is because I was paying for the convenience of having everything set up for me, so I didn't have to do anything. So every month I would just pay 85,000 yen a month, and that would be for my rent, my water, my gas, and everything. So the reason it was so expensive was because I was paying for the convenience. But then after, it took me a long time, but after 5 years, I realized actually it might be cheaper for me to find my own apartment and pay for, water, gas, electric, internet, and everything separately. And in the long run, it will be cheaper for me. So for me, it was all about saving money. That was the main reason. But the second one was that the area that I was living in was way too loud. Because I was living right in the middle of Osaka. So, 1 a.m. in the morning, there's sirens going off, woo, and I'm like, I can't even hear what you're saying. Just put the sirens on and go, I can't hear what you're saying. You mimicked so well. Because I heard it so many times. So that would be at 1 a.m., 2 a.m. in the morning. And then, we have the drunk people coming home, singing karaoke in the street. Yeah, it's so loud. And then first thing in the morning, there would be people like for the Osaka election, with the Osaka市 becoming like a different area. 田代敦をよろしくお願いいたしますみたいな。田代敦は仮名ですけれどもね。Oh my gosh. 山村桃子をよろしくお願いしますみたいなね。Yes. Hearing that at like 7 a.m. in the morning, I was just like, oh my god. 7 a.m. in the morning に田代正史がおんの。田代正史って誰？ So I can't remember. So there was, I've got all of these things. It's so noisy at night time. It's so noisy early in the morning. I wasn't getting any sleep. And I said, you know what? I'm just going to move. I'm going to move apartments. So, the two main reasons. Number one, it was cheaper. And number two, it's so much quieter in my new place. That's cool. Yeah. 田代正史って誰なんやろうと思う。なんでこの人が頭に出てきたんやろうって。 No idea. 誰かは分からへんけれども、適当にね、言った仮名ですけど。I can't even hear the name of the person that's the candidate because it's just so muffled, you know? そうですね。いろいろと表現も出てきたかなと思うんですけれども、まずね、いろいろとシェアできますね。どこから行きましょう。Rent, can you spell it? R-E-N-T. 家賃ですね。How much, なんて言ったっけ How much rent? How much is the rent? It was 85,000. 8万5千円。値段言ってくれた。Sorry, I wanted to make the sentence. Oh, sure. もうちゃんと言ってくれた。ありがとう。8万5千円のところに住んでたらしいですよ。でも、僕としては、家賃いくらって聞くときの文章が How much is the rent? っていう、さっきの文章のときは How much rent みたいな感じでね、使ってたと思うんですけど、まず rent が家賃。他に何が出たかな？よく使うのは、Real estate agency あるいは Real estate. Can you spell it? Real estate agent or agency? Both are fine. Real estate agent. So R-E-A-L-E-S-T-A-T-E. And then agent is A-G-E-N-T or agency is A-G-E-N-C-Y. そうですね。Real estate これで不動産でそこにエージェントだったらエージェンシー、エージェントだったら人だよね、person agent。でエージェンシーだとそのなんかオーガナイゼーションみたいなそういう組織みたいな、場所を表すので、不動産屋さんって言いたいときは real estate agency あるいは agent を覚えておいていただくといいかなと思いますね。他にも出てたのは50ください以外に何があったかな。うるさいところ。そうね。ショーンはね、8万5千円払って高いって言ってたけど、言ったら難波に住んでたんですよ。He was living in close to Nanba. Yeah, close to Nanba. Yeah. なので、すごいいい場所なんですよね。で、彼はどっちかというとちょっとパリピなので、パーティーピーポーだから、drinking そう、バーを渡り歩いて。だって、ショーンのインスタ見てたらさ、結構さ、バー好きやん。You love bars. Yeah, I guess so. I think I loved it because of where I was living. Because I was living so close to the bars, it was very easy to go there, you know.
Now, maybe not so much. Maybe now I'm not party people anymore. そうなんや。そう見てたらなんか、僕が行くとこといつもちょっとちゃうなと思ってたから、そう高いイコールまあそんだけね便利な場所に住んでたっていうことですけれども、結局 in the long run 長い目で見ると in the long run 走るっていうような意味ですけど、長い目で見ると高いなっていうふうに思ったっていうことですね。なのでまあさっきの全部訳すと、こう向こうからね直日本に来るときはどこがねいいかとか分からなくて、で払ってる家賃も8万5千円で、うるさいウグイス嬢の人とか、あとはなんやさっきのアンビュランスの音とかがすごいうるさくて、まあ、でも僕から見たら便利な場所に住んでるよなと思ってたんですけど、まあ、それがゆえこう長い目で見るともうちょっと節約した方がいいなと思ったと。Muffled, can you spell it? Muffled. Muffled. はい、っていうのも言ってましたよね。音がね書き消されて、その名前までは聞けないんだけどっていう、その muffled こう消されてるっていうようなニュアンスですけれども、そうそういうところに住んでたので、お金を節約しようと思って引っ越しをしようと思ったってことですね。他なんか言ってたかな、ギャスとか、あとはElectric. 電気、Yeah. Water, internet. インター Yeah, ネ it was all included in my rent originally. So もともとは全部それ含まれてたってね、 Yeah. 8万5千。じゃあいいんじゃない？ right, Big yeah. apartment じゃない？ When you think about it, it's like yeah, it's okay. But I spoke to my real estate agent, and he said that in the 5 years that I've been living at that apartment, my bills for water, gas, electric, and so on have never gone over 10,000 yen. So when I thought about it and I did the maths, I thought, well, okay, well, if I'm not using that much water and gas and electricity, I might as well just pay for it by myself. So なるほどね。bills っていうのは bills で請求書って意味ですけれども、まあ、そういうのも全部考えると引っ越した方が安いなと思ったってことですよね。そう大変やっても、I had to write a recommendation paper for him なんかさ、彼はとてもいい人材でみたいなこの物件に最適な人間でございますみたいなのをさ、そう書いてみたいなにやって訳してって言われて書いたりさ、それやのにさYou got denied。 Yeah, なんかそう今日なんでか知らんけど遅かったんかな、他の人に取られたりとかで拒否されて、僕あんだけ手伝ったのになんかまたあかんかったみたいな感じで、いつ引っ越せんねん思ってて、ファイナルやな。 Finally, yeah, I know it's been going on since, well, what, about 5 or 6 months ago, like I started searching for a new apartment. But unfortunately in Japan there's just a lot of real estate agents who just don't want to rent to foreigners because they see them as a risk that maybe something will go wrong, they will just leave the country and that's it, they will never see the money again, which I understand, that's fine. But that recommendation that you translated for me, I mean, it's a really nice one, right? He's reliable, he's always paying his rent on time, please rent this apartment to him. And they said no. So first challenge was finding an estate agent who would rent to foreigner. And then once I found that, I said, okay, let's do the paperwork. And one of the things that made me laugh was on the paperwork it said, please enter an emergency contact person. I said, okay, yeah, no problem. So I messaged my friend Martin, who lives in Kyoto. He's an American guy. And I said to him, oh, hey, Martin, could you be my emergency contact? He was like, yeah, sure, no problem. He sent me his details. I put his name, address, telephone number, everything on there. Handed the papers in to the real estate agent, and they were like, すいません、日本人の方がいい. And I was like, okay, so you want a Japanese person? No problem. So I asked my friend Koji, and I said, hey, Koji, could you be my emergency contact? And he was like, yeah, no problem. Filled it out, all of his details, contact information, handed it in. Went to the real estate agent. I was like, hey, お願いします. And then they said, すいません、仕事の人の方がいい. I was like, oh, more. So you want a Japanese person that I work with to be my emergency contact? Fine. Okay, just tell me that from the start. Don't make me go around, to 3 different people. But yeah, eventually, yeah. Yeah, so a lot of
things to process in Japan. Yeah, too much. Yeah, we can focus on that point, that comparison. Yeah. はい。まあ、こういうところもね、全部出した上で、今、海外とのね、その、家の契約について違い上げられるんじゃないかなと思ったんですけど、そういう手続きもあって、僕のレコメンデーションは何やったんやみたいな、あんだけ書いたのに何やったんやだったり、結構ね、今回のショーンの引っ越し大変やったので、インターネットのね、ユースとか、そう、ちょっと皆さん聞いてくださいよ。There is a funny story 面白いんですけど、前のね、アパートメントがインターネットのなんかリミットがあるみたいな感じでさ、いきなりさ、LINE 入って、そうたどうしよう、インターネット先月すごい使ったから、在宅ワークの仕事、ワンウェイの仕事できひんかもしれへんねんけど、みたいな、なんでやねんと思って。なんでそれを僕に言ってくるのって、自分でちゃんと管理せんかいと思って。I didn't know what to do. I panicked. I was like, Sota, help me. そう、すぐね、まあ、僕を頼ってくれる I'm happy because he trusts me and he relies on me、嬉しいんですけど、自分で考えやって思うようなことをすごい聞いてくるんですよ。そのインターネットを使われへんからどうしたらええのっていうのとか、あとは何やろう他、引っ越しでお金なくなったからちょっとお金貸してくれへん、さっきね貸してくれへんみたいな、なんでやねんと思って。そう。Well, that was another reason for me moving as well, right? Okay. So I could get proper internet, so I could work properly. Yeah. そう、引っ越しでそうお金すごい使っちゃったから給与ちょっと前借りでお願いできへんかみたいな、なんでやねんっていうようなのがすごいあったんですよ。だからやっと引っ越しして落ち着いてくれてよかったなと思ったんですけど、まあそういうのもね、こう日本ってね、ある意味そういうプロセスとかが多いから大変なんやろうなっていうのもあるんですけれども、So if we lived in the UK, and if we wanted to, rent a house, rent a house でね、家を借りるってことですけど、rent an apartment.What would be the process? どんな感じでこうプロセスがあるの？ It's a lot more straightforward. Usually, if you've rented a place previously from like another landlord, your new landlord will maybe ask for a reference to say, yeah, this person is reliable. They were never late with their rent. They're not noisy or whatever. So you'd need a reference from somebody else that you've rented with before. Proof of your income.From your work, your bank account details, and that's about it. Easy? Super easy, yeah. Like in England, I moved house like 4 or 5 times. Like when I left home and went to university, and then after university, I went to Manchester, and then after Manchester, I moved again. And all of those times, it was so easy. Reference. How about for foreigners, like us? For foreigners, again, I don't think it's that complex. I mean, as long as your visa is, in order and everything's fine. Yeah, like a couple of my friends who live in London now, one of them is actually moving house next week because she's been in England for a few months now, and she's realised it's a little bit expensive in London, so she's looking for a new apartment. And her paperwork has been really straightforward. She's had no problems. So, but there's a lot of loops and things. I see. Complex, can you spell it? Complex. COMPLEX. 複雑なって意味ですね。あとは contract, can you spell it? Contract. CONTRACT. はい、契約とかですかね。まあこういうのが結構使えるものかなと思うんですけれども、結論から言いますと、イギリスの場合だとすごいもうイージーだと、引っ越しとか家を借りるのは。なのでショーンも5回ぐらいね、ロンドンとかイギリス住んでた時は引っ越したらしいんですけれども、すごい簡単だったと。でもそれはね、イギリス人だからなんじゃないのと思って、外国人にとってはどうなのって聞いたら、イギリスの場合は結構簡単に外国人でもすごい引っ越ししやすいみたいですね。でも、それに比べて日本だといろんなね、例えばさ、敷金礼金とかこう、前もって払うお金とかってあり、pre-money, like a deposit. Yeah, so that's another different thing. Yeah, so in the UK, we have deposits, but they are usually like refundable, so you will get the deposit back after the damages or whatever. But in Japan, you've got loads of things like cleaning fee, reikin, which is in English key money. Bacon? Reikin.
代金礼金。英金ちょっと待って。ベーコンって聞こえてない礼金、key money。キーマニー、Yeah. 税金礼金。礼金ね。日本語を言ってんのね。英語じゃないよ。日本語ね。ちょっと待って。最初、礼金、ベーコンって聞こえてベーコン。Bacon fee。そうどういうことやろうと思って、で、その後から、代金ねと思って、代金は、cleaning service。そう、代金にお掃除頼むっていう。代金 Yeah, well, yeah, so cleaning fee, that's another one. We don't have a cleaning fee. The cleaning fee usually comes out of your deposit in England. We don't have key money like Leikin. Do you know the origin of that, by the way? Leikin. Do you know why in Japan? Leikin? Yeah, do you know why you have it in Japan? 礼金 origin? そんな historical reason? Yeah, そんな yeah, 歴史の話、Yeah. 礼金がどうやって出来上がったかっていう。ちなみに皆さん、代金じゃなくてダスキンですね。お掃除のサービスはダスキンやわと思って。礼金が始まったシステム Yeah. なんでやろう Because I was curious about this, because I was thinking like, well, why don't we have key money in the UK, but you have it in Japan? I know the reason if you want me to tell you. I wanted to test you as a Japanese person to see if you know for your history. the landowner. Yeah. 金 Yeah. でも、ただのプロフィットやメイキングマニーじゃないの Kind of. So with key money, you don't get that back, right? It's a present to the landlord. The origin of it is from the Kanto earthquake. So in the Kanto earthquakes, like so many houses were destroyed that people didn't have places to live. So the only people who could afford to build new apartments were rich people, right? Now, if you imagine you are a rich person and you build an apartment after the earthquake, okay, you now have, 20 apartments. If 30 people come to you and say, Sota-san, please let us stay in your new apartment, you're going to say, well, what can you give me, right? And then somebody will say, okay, I will give you 1万円 if you give it to me. And then you say, okay. It's like a present, right? It's like they're paying you for the opportunity to rent that apartment. But that's where key money comes from. That's the origin. And since then, it just hasn't gone away. It's just stayed. So now landlords expect this present, this key money every time, even though we're talking about history from 100 years ago. So the earthquake happened. Yeah. And why did they need to pay? So only really rich people could afford to rebuild apartments, right? So you've got only a small amount of apartments, but hundreds of thousands of people without homes, without places to live. So they're all fighting to get that apartment, right? So maybe 10 people would apply for one apartment. So as a kind of bribe or a gift, they would say, hey, if you give me the apartment, I will give you this bonus money. And that's where Daikin came from. There you go. It's a kind of bribe. Yeah, it is. Yeah, it's a bribe. Can you spell it bribe? Bribe. B-R-I-B-E. 日本語で言うと賄賂みたいな感じかな。bribe っていう賄賂やと思います。ちゃんとしたお金じゃないっていう。Yeah. なので結論から言いますと、敷金礼金の礼金はもともと賄賂が歴史だそうです。こういうところってさ、逆に外国人の方がすごい日本のこと知ってたりするじゃないですか。そうで、なんで礼金が出来上がったのかっていうと、関東のその地震が起きて家が全部倒壊してしまって、住むところがない人がすごい増えた時に、例えばここに住みたいっていう一物件に対しても10人みたいな、もうすごい競争率が高かったらしいですね。でそこで土地の持ち主の人が1人を選ぶために、じゃあ10万円で礼金で渡してくれたら住ませてあげるよっていうような話を持ちかけたところから、その礼金っていうのは出来上がって、今に至るっていうことで、なんかそう考えるとちょっとあんまりnot good story. Yeah, but that's. I was just curious as to why I had to pay key money, but I didn't have to pay it in the UK. So I wanted to see, because I'm kind of catchy. I'm very stingy. So I was thinking of a way that I could get discounts. So I said, okay, with the key money, can we do some negotiation? Because it's not an important fee, and it worked. I got the key money down from 100,000
down to 68,000. In Japan. Yeah. Because I did negotiation. That's cool. Yeah. Can you spell it? Stingy. Stingy. そう最近気づいたけど、ショーンはすごい節約家、だなって、結構スティンジーやなと思う。STINGY. そうですね。まあ生きていく上ではね、大事ですけれども、まあケチなっていうような意味ですね。なるほど。なので礼金下げろやこんにやろうっつって、you said, hey, F word. Not that direct. Hey, but, こんにやろうじゃなくて。No, I just kind of said, well, at the moment you don't have anybody renting that apartment. I don't mind paying key money as long as it's a reasonable そんな amount. 感じでね。Yeah, I was very soft with it, and the landlord was like, "Yeah, okay, yeah, That's cool. okay." So there was no aggression. Or な anything るほどね。like that. Please give me a discount, and then Yeah. if the zombie problem happened, I would be able to help you. Yeah, that's it. Yeah. そういう感じでね、お願いしますって、もしゾンビが湧いてきたら、私がサバイバルの方法を教えてあげますからみたいな感じで丁寧に言って、But plus, I'm Osaka Jin as well, so I have to negotiate. そうね、 right? 大阪 Yeah, 人ね。 so, 大阪人はそれ、僕は礼金交渉まではしなかったですけど、まあね、結構したりもしますよね。なので、安くしてもらったっていうことですね。それよりさ、この前のさ、ゾンビのエピソードのさ、パートのコメントすごくて、That's 皆さん crazy, が、right? 皆さんがすごい楽しんでくださったようで、Everyone loved the story about how to How to survive. survive? Yeah. I was surprised too. When I was talking about zombies, I was thinking, right. So all the people who listen to Daihon Nashi now think that I'm crazy, and then like a week later, on Instagram, I got so many messages saying, "Oh, it was so fun, it was so interesting. What would we do if zombies came?" I was like, "Oh, wow, okay." Yeah, I was looking for a way to go, like with you, Right. Because you sometimes look serious. So how can I make it funnier? Then I found one thing, like your nerd story, like Akamanto Yeah. or zombie or Yeah. this 半分切れたテケテケとかさ、そう番組をさこう作っていく上で、ただこうやってね英語で会話してるだけだと絶対ね面白くないし聞いてもらえないから、どうやってこう個性を出したりとか面白さを出せるんだろうっていうのはいつも昔からネイトとやってる時から僕は常に探してたんですけど、ショーンと切り替わってどう持っていこうかなって考えてて、最近気づいたのこれやと思って、ショーンのオタク話を引き出せば番組としては面白いだろうし、英語の会話にもねこうなるだろうしと思ったので、So I was not going to cover a zombie topic, Right. The exclusive zombie one. Just zombies. Yeah, But yeah. We yeah. can do it. Let's do it. In the future, maybe. Yeah. Because Okay. it was so popular. It was. Yeah. It's crazy. Yeah. そう、ゾンビのさ、お話すごい人気やったんで、ショーンがさ、もともとはゾンビについてエピソードやろうみたいな、1エピソード、ゾンビについて1エピソードできるわけあらへんやと思ってたんやけど、皆さんのね、コメントがすっごい好評だったので、今度ゾンビエピソードやりたいなと思ってます。そんな感じで、皆さんコメントいつもたくさんありがとうございます。特にインスタのね、DM でめっちゃ送ってくださるんですけど、台本なし英会話レッスンの専用のね、インスタグラムアカウント今準備中で、皆さんのコメントが全部見える形にしていこうと思っているので、また番組の感想シェアもしていただければと思うんですけれども、So like this, can you find any other difference between, in the UK and in Japan, in terms of renting an apartment? Money, fee? Not. So, I mean, we've covered most of the stuff talking about like moving in. But the next thing that I thought was quite interesting that was different was when we were talking about furniture. So buying things for the apartment. So I've been watching your Instagram story. It was hilarious. 僕の家具探しのインスタストーリーめっちゃおもろいやろ。そう皆さんから爆笑のコメントいただくんですけ Yeah. ど、 The よかった。 weird, the crazy light thing that you bought that was too long. Stringed. String light. But yeah, so one of the big differences between the UK and Japan that I found was that usually the moving in costs in England are quite expensive because you have to buy, like new cups and plates and kitchenware and all this kind of stuff. But in Japan, you've got Daiso. Daiso is like heaven to me. Like I went to Daiso and I spent like 2,000 yen, and I completely filled my kitchen, like new cups, new plates, new cutlery, knives, forks, chopsticks, everything. 2,000 yen. So in that respect, it's much cheaper to kind of fill your apartment. And with furniture too, so like you have Nitori, obviously you've got IKEA. In the UK we call it IKEA.
IKEA. IKEA. But all of these like really cheap furniture places, that makes it so much better. Yeah, 100 yen shop. That's amazingly good. Did you use it when you moved into your new place? Not yet, but Not yet. close to my house. So Really? I'm going to have one. But today I just, went shopping to Nitori and 3 coins, 300 yen shop. I've seen those, yeah. They're a little bit more expensive, obviously, but the quality is better, right? Yeah. ちょっと200円プラスするだけでな全然違うから300金とかあと今日どこ行った無印 Muji's pretty good, yeah. 無地も結構いい、ね。I mean, in England we have like Poundland and the Pound shop, so it's just like £1 kind of items, but the quality is so terrible, so low, it's not worth it. And the Japanese quality is amazing. Much better, so much better. I posted it on my Instagram, a picture of all of the things that I bought from Daiso, and all of my friends who live in the UK, they sent me messages like with crying emojis saying, I miss Daiso. I was like, yeah. For that toilet one? Yeah. I saw it. Yeah. ショーンのなんか僕たち今ちょうどね引っ越しのそのねストーリーをずっと載せてて、ショーンは自分でトラックねなんか手配して荷物運んだり、僕は引っ越し代節約のために自転車で布団をねカゴに乗せてリュックね背取ろうて移動してるのを載せたりとかしてたんですけど、次のその国間のね違いとしてここまでFEE 費用とか、あとは日本のそのプロセスとして敷金礼金払うとかいろいろコントラクトをしないといけないとかいろいろ長いのに対してイギリスは簡単っていうところまで来たんですけど、あともう一つ今出たのがこうファニチャー、後でスペルしてもらうね、その家具を揃えるときにすごいお金がかかるのがイギリスでも、日本だと結構100均とかですごいいいクオリティのを揃えられるので案外安く済ませられると。で例えば最近ショーンがその、何だったかな、トイレグッズみたいなのを、あれニトリだったっけ、100均だったかなあれは、100 yen shop for toilet goods. Yeah. And then I got a couple of little things from Nitori, but they were really inexpensive too. They were like 200 yen, 300 yen. そう100均でトイレグッズ揃えましたみたいなインスタストーリー載せてて、こんなにあるんだって、僕も100均ねまだ100均行ってないんですけど、次行く場所は100均って今ちょうど決めてて、そういう感じでショーンが載せてるのを見ても外国の友達がイギリスで引っ越しのために100均で買ったやつと比べたらもう全然クオリティ違うって泣きマークの絵文字が届いたぐらい100均のクオリティもやっぱイギリスと日本では全然違うと、そういう意味でこう日本だと揃えやすいっていうね、お皿とかもねすごい綺麗なのもいっぱいあるし、個人的にあとはねさっき言ってた今日も無印でちょっと僕収録の前にちょっと見たりしてたんですけど、無地とかニトリとかねいっぱいあったりするので、 Can you spell it furniture? Furniture. Yeah, be careful, this is uncountable. People often say furnitures. そう、Yeah. これは不可算名詞っていうのかな、日本語で数えられないので、ファニチャーとかファニチャーズとか言えないので、言うならば a piece of furniture. A piece of furniture, yeah. A lot of furniture for more than one はい、 item, yeah. なので基本的に図とかとかつけずに使っていただく単語ですね、なので、次の違いとしては家具っていうところが今出てきて、こう日用品をね揃えるということで、あとはね 3 coins I want to go. Yeah, I've been into one just to have a quick look around, but not actually bought anything from there. But yeah, I'll check it out. そうですね、そういう形でこう日本だと揃えやすいということですね。で家具といえばさっきショーンがソータのストーリーおもろいよなって言ってくれたんですけど、自分でも本当に見返しても笑ってしまうぐらいいろいろと面白いトラブルが起こってるんですよね。Yeah, tell me the story about this Yeah. crazy lamp. Why did you choose such a weird lamp? The lamp? Yeah. まずランプからいきますか。So I bought a kind of, cool lamp. And, I thought, oh, this looks really good. But, the biggest difference between stores and houses Yes. are the height. Yeah. It always looks better in the store, right? It yeah. always looks better in the store, and then when you get it home, it's like
it doesn't quite fit. Yeah. ちょっと今文法ミスしたかな。The biggest difference between houses and stores is height. The height Right. from the floor to the Ceiling. Ceiling. Yeah. Can you spell it ceiling? Ceiling. Ceiling. はい、これは天井っていう意味ですけれども And then I thought, oh, this looks so nice and then this matches and then I bought one then it was too long Yeah. and it's a light for, dwarf or like a ほんまにマジでさドワーフとかホビットロード・オブ・ザ・リングのホビット用のライトなのかなと思うぐらいSo low, right? It's So long. So long, but it dropped like really low to the floor. So string, can you spell it? String. String. はい、今日はフレーズいっぱいですね。ストリング、紐って意味ですけれども、まず、結論から言いますと、買った電気が、紐が長すぎて、小人用の電気になったっていうのがオチなんですけど、お店で見たときに、かっこいいと思って、お店で見たらさ、全然 in the middle、この辺りよ、this height。right. お店で見たら、そう、机から全然上のところのライトをやって、かっこいいと思って、本当はもっといいやつ欲しかったんですけど、それが売り切れてて、シャアなしの2番手として買ったんですよね。で、家で、ルンルン気分で、よっしゃーと思ってつけたら、長い。ほんま床照らしてんちゃうかいうぐらい長うてびっくりして、そう本当にドワーフとかさホビットのこれはランプなのかなと思うぐらい長かったわけ。そうでその紐をさおしゃれに結ぼうと思って結んでインスタストーリー載せたら虫ついてるみたいで Everyone said, a lot of insectsそのストリングに虫ついてるでみたいな結び方が虫や言われてもうショックでショックで血吐いたんよ。そう寝られへんぐらい、それは嘘ですけどショックすぎて結び直しをしても職人のように I was a craftsman、ストリングクラフトマンになって、結んで綺麗にするっていうその過程を全部載せてたんですよね。そしたらショーンであったり皆さんからなんでそんな長いのを買ったっていうね爆笑コメントから始まり虫やーっていうコメントから始まりでなんか虫言われたら悔しいわ思って次の日もう一回綺麗にもう本気出して僕凝り出したら止まらへんの分かってるからさ簡単にやってたんやけど虫言われたらさすがに嫌やなと思って金分ついてるみたいとか言われたから結んで綺麗にしてちゃんと人間用のライトになったんですけど、So now it's a light for humans. Right, exactly. But this is like what we were talking about in the cafe before, by living alone, these are the kind of things that you learn, right? So you learn from your mistakes and you think, oh, okay, I see it in the shop, it looks good, I'll buy it, you get it home, and it's like, oh no, it doesn't fit, or it's too long, or something. But now if you move again in the future, or if you decide to get a new light in the future, then oh, I need to keep in mind how low is my ceiling and will it fit, right? Because I've lived by myself like 4 or 5 times now, and every time I've moved, there's been some kind of new problem. So that every time I move, I'm just like, okay, I won't do this next time. Yeah, you're right. I'm learning new things. There you go. And then, as a man. Yeah, and as a person, independent guy. Yeah, you can do it. That's really, nice to do. そうですよね。ショーンが言ってたように、僕もね、一人暮らしね、してなかった理由として、昔のエピソードでもシェアしてるんですけど、家族が好きっていうのももちろんあるんですけど、家族をなんかね、置いて家に出るのがすごい、なんか後ろ髪が引かれるというか、いつも言ってますけど、15歳の時に僕父親を亡くしているので、できる限り入れるまで母親とか弟とかと一緒にいてあげたいとかっていう思いがあって、そう人はね一部分だけしか見ないので実家暮らしとかってね思われる方もいらっしゃるかもしれないんですけど僕は僕なりに昔大変だった分今から家族で幸せに過ごそうっていう理由で一人暮らしはしてなかったんですよね。でも冒頭にお伝えしたその理由からせざるを得ない状況になって、ポジティブに考えてIndependent, can you spell it? Sorry, I was なんかタイピングしてるからさ何してんのかなと思って何 I was checking the elections because it's still close, but sorry. ダスキーのクリーニングサービス頼んでんのかと思ったわ。Sorry, independent. INDEPENDENT.
DENT。はい、自立したっていうような形で、やっぱりこう一人間としてね、プラスに考えるといろんなこと学べるなと。で、さっきショーンが言ってたこう紐の長さね、電気買うときは注意しようとか、最近だったらね、インスタストーリーでどこの電気が安いんですか、おすすめ教えてくださいって聞いて、電気を契約するんだっていうのも勉強になったり、結局僕はエネオス電気をね選びました。マイル貯めれるのでとか、こういうね、一人暮らしのおすすめ情報をシェアしながらね、皆さんと今一人暮らし生活を楽しんでるんですけれども、そういう意味でこういろんなね勉強になってますよね。下水道がすごい匂うんですよ、臭いんですよ。なのでパイプユニッシュ使って流したりとか、あとはなんだろうな、こんな洗剤あるとかさ、すごいI'm learning new things every day。 毎日すごいこういい刺激になって人間的に成長できてる感じがしていいなって思ってますね。That's it. Growing up. もう一つさ、そのなんか僕がhuge mistake として、Yeah. This is the thing I shared as a mistake, on Instagram stories. It was about square meters. Oh, yes. Yeah, yeah. So I thought my house has 74 square meters. Okay. And I was telling all my friends like, oh, I'm going to start a new life alone. And then they asked me, how big is it? Yeah. And then I said, 74. Right. It's quite big. That's really big. But I didn't know, how big it is. Right. So I was just saying 74, 74. And everyone said, oh, it's so big. That is really big, yeah. But to me, it was not big. Really? Because I saw the room and then it's not big. What the hell are they talking about? Because it's not really big. And then to the furniture shop staff as well, I said my room has 74. So this furniture should fit. Right. And then this looks nice. And then I bought everything. Right. And it turned out on the day it was not 74. God. Much lower. Right. But that's why my sofa blocked the room. Did you see it? Yeah, I did see it. Yeah. And the desk that you bought is like too long or something, right? Yeah. Like for the window or something. So everything is messed up. So I cannot put my TV. Right. I gave up. Well, do you know how many square meters it actually is now? Yeah. You checked it? Okay. So now it's fine, but I didn't know. Right. So that was a huge problem. So もともとはね、一人暮らし始めましたっていうのをさ、もっとさ、おしゃれにさ、I wanted to do it, more nicely, like, oh, I'm starting a new life. But, my new life started from the Instagram stories of blocking sofa. Yeah. そう、本当はさ、ほら、こんなところに住んでて、みたいな、おしゃれに、みたいな感じでやってもいいかなと思ってたんですけど、やっぱり僕はね、生まれも育ちも大阪人として、ね、やっぱ血がね、裏切られないのかもしれないんですけれども、出だしが、一人暮らしを始めたんですが、平米数を伝え間違えて、ブロックのソファーが届きましたっていう、そう。74平米って僕勝手になんか勘違いしてね、不動産ちゃんは家具屋さんの人とか友達とかにも74って言って広いなって言われて、いや全然広くないんだけどなんでやろなと思ってて、おかしいなと思ってたんやけど、74って言って家具屋さんにも74って言って、じゃあこの家具いけますよって言って買ったわけですよ。全部買ったわけですよ。でもいざソファー来ました。部屋入られへんねん。通られへんねん。僕が置きたかったように置くと。でも全部なんかブロックされる形で家具が届きそうになってるので、今ちょっと大変な状況なんですけど、テレビを諦めて今ねなんとか調節してるんですが、平米数を伝え間違えるっていうミスから始まってるんですよ。なので僕の一人暮らしの生活は平米数ミスと、あとは長いライトっていうところから始まっているので、全部インスタグラムストーリーのハイライトに残しているので、ぜひ皆さんインスタグラム英語のソータで見てください。で応援していただければと思うんですけれども、 So I heard it's so weird that Japanese people calculate or sees the sees how big the room is based on the tatami mats. Yeah, this was so confusing. Can you explain it? Yeah, but it's kind of the opposite of what you had. Because I obviously always measure a room in square meters. So when I see it says, it's 30 square meters, I think, okay, I've got a good idea of that size.
But when I was searching for apartments like 5 or 6 months ago, and I'd see on the floor plan, like the floor map, it would say like the bedroom is 3.5, and I'd be like, what, 3.5 meters squared? That's tiny. That's do I have to sleep standing up? It's for dwarf. It's for dwarf. So I thought, what's going on here? And then I did some more research, and then I found like the kanji, like jo. So it said like 3.5 jo. And I was like, okay, well, what's jo? And I searched that, and it said, oh, it's the size of the tatami mat. And I thought, well, surely like tatami mats come in different sizes, right? Is that like... Always the same. Is it always the same? Because, I've seen some rooms where it's like half a tatami mat or something, and... So I think, well, if you can change the size of it, then surely it's not a very good tool for measuring something, right? But just like with key money becoming less popular now, it's kind of dying out. I think many estate agents on their websites are starting to use like the jo like less and less, because most of the websites I found were using square meters, which is a little bit easier to understand for me. But yeah. It happens. Yeah, it was really interesting to know because it was really complicated for him and for me as well. Even for Japanese, sometimes it's confusing. Yeah, some of my Japanese friends, when I asked them, I said, okay, so 3.5 jo, like, donogurai? And they'd be like, oh, それは難しいね. I'm like, well, if you don't know. そうもう一つねさっき会話してて収録前にね面白いなと思ったのが日本のその部屋の広さを畳で表すのがわからないっていうそりゃそうだよねってなんで確かに畳基準なんだろうって思ってね平米数とか何平米っていうのは英語ではスクエアミーターズさっき言ってましたけれどもあれでインターナショナルのスタンダードでねあれでやった方がいいんじゃないかなって僕も今思うんですけど確かに外国人にとって5畳とか言われてもなんで畳基準 Why, is it based on 畳 mats ってねなりますよねそこがこう一つ国の違いとして僕も面白いなと思ったことなのでぜひシェアしておきたいなと思ったんですけどIt's so weird だよね言われてみたら Just a quick point about square meters. Square is SQUARE, which is the same, but in British spelling and American spelling for meters is different. So in British, ER. That's right. Yeah, British spelling is METRES, and then American spelling is METERS. そうちょうどそうだ最近番組のスペルはイギリス英語のスペルなので注意しないといけないですかみたいな質問があったんですけど No, you don't need to be careful because I'm also checking and then mostly the same、僕スペル全然実は得意なのでちゃんと僕もいつもアメリカスペルで聞いてるんですけど僕が訂正してないところは全部基本的に同じですね、イギリス英語とアメリカ英語のスペル同じなので今までのエピソードで出てきたスペルも心配せずに学校とかで使ってもらっても OK なんですけど Yeah, don't worry about it too much. 一つはER が結構引っかかる例えば theater とか That's right, そう、yeah. シアターとかがアメリカ英語の場合 THEATER なんですけどこのなんとか っていう舌を巻くようなあれが RE で表記されることがイギリス英語の場合多いなって個人的に思うんですよね。なのでミーターもアメリカ英語の場合 METER ですけれどもイギリス英語の場合 METRE っていうここはひっくり返るっていうだいたいこれぐらいなのでそんなスペルの違いはなく気にせず番組を聞いていただければなって思いますね。So anything else like a move? Oh, so in the UK, is it really common to start living alone? Oh yeah, I find this is something that we've talked about very briefly in a previous episode, but I find for me for a cultural difference, I find it really unusual when I meet like we talked about dating. If I meet a girl and she says, "Oh, I'm 32 and I live with my parents," I'm like, really? You're 32 and you live with your parents? That's really strange to me because in England, when you're 18, you're out the door. You're kicked out. We talked about it with Nate too. Oh, really? In the States as well. Yeah, it's seen as being like a chance to be more independent. I think it's from when people go to university. 18 years old, it's okay, go to university. In dorm. And then, people are living by themselves there. And then from that point, it's like, well, once I finish university, I don't want to go back home with my parents. I just want to continue
living by myself. And then you live by yourself, and then you get married, and then you live with your partner, and it's that transition. But Japanese culture is obviously more focused about family. So people stay living with their families for like a long time. I mean, some of my friends who are, in their 30s and living with their families still, it's because they want to look after their parents. Like, I can respect that. I appreciate that. But from a cultural difference, to me, like, it's really unusual. So in the UK, even if, for example, your parents are sick, how would they? They have to just look after themselves. It's yeah, it sounds kind of negative, but yeah, they're your parents. They can look after themselves. Eventually, if they reach a certain age, you can put them into a care home, so somebody will look after them, like nursing home or something. Yeah, in that respect, Japanese people are perhaps, closer. Yeah, absolutely. Yeah. But yeah, as a cultural difference, it was a little bit of a shock to me to hear for the first time when I met somebody and they said, I'm 31 and I live with my mom and dad. I'm like, what happened? Why? Yeah, so as a standard notion for Western people, perhaps it might be normal to live alone. But yeah, for me, as a global view and as a Japanese person's view, both are fine because everyone has a reason to live alone or to stay with family. So I want to respect all, ways of living. Yeah. But for example, my Taiwanese friend asked me, why do Japanese people, leave house even though they don't have a special reason? Because in Taiwan or in Cambodia or everywhere, I heard people, stay with family even after their marriage. So, as a global view, I think, anything is fine. Yeah. And live as you like. Yeah. But, for me, like, just as a personal thing, it's more, we talked about like being independent before. For me, if I meet somebody and they say, I'm 26 or 27 or something like that, and I live in an apartment with my dog or whatever, I think, okay, great. So you have that independence to move out and live by yourself. So for me, it says that person is more independent. But at the same time, like you mentioned before, we don't know everybody's circumstance. So, some people might not have the money to move out by themselves, or they might have some kind of, family issue or something. So yeah, it is important to respect people who do, live with their families or live with their parents. But for me personally, it's always how I view someone's level of independence. Yeah. Yeah, and also it's a cultural difference. Exactly. Yeah. 一ね、文化の違いとして、ショーの視点がシェアされたわけですけれども、日本とかだと、実家暮らしの人って、ね、いくつになってもいらっしゃったりするじゃないですか。それを聞くと、なんでもう32歳になってなんで家に住んでるのとかって感じることがあると、日本の方でもねそういうのを感じる方もいらっしゃるのかなと思うんですけど、僕は全部が全部を欧米の基準に合わせるべきだとも思わないですし、いろんな形があっていいと思うんですよね、何事に関しても。なので今これを聞かれてる方とか、僕もねなんか一人暮らしを始めた時になんかそのコメントを返ししてる時に自立になるからいいと思いますとかっていうコメントに返してたんですけど、これを実家暮らしの方がもし見られたら、じゃあ実家暮らしイコール自立してないって誤解されたりとか、なんか傷ついたりしてしまわれる方いらっしゃらないかなって実は気にしてたんですよね。でごめんなさい。で僕は両方の形あっていいと思うんですよ。実家暮らしだから自立してないっていうわけでもないと思いますし、僕自身もいろんな事情で家族と暮らしてたりとかしてた気持ちもすごくわかるので、いろんな形あっていいと思うんですよね。でも欧米人の視点から見ると一自立という視点では一人暮らしをしているとなんか自立してるなっていうふうにはやっぱ感じるみたいですね。でもいろんな状況があるっていうのは僕も今シェアしましたし、ショーもそれは分かってるっていうことだったのと、あとはもっとグローバルな視点
点で見るとね、例えば台湾の友達とかだと、なんで日本人って外に一人暮らしわざわざするのと、台湾だと結構みんな家族で過ごすよっていうね、友達もいたり、あとはカンボジアとかも僕行った時に友達が結婚した後でもみんなで暮らすとか、僕はそれもすごい素敵だと思うんですよね。いろんな事情があってみんなで助け合いながら生きるっていうのも形だと思うので、本当のグローバルな視点で行くのであれば、いろんな形があっていいって一人暮らしに関しても思うので、でも僕も実際に一人暮らしやってみて人間的に成長できる節っていうのも確かにあるなとも思うのと、でも実家暮らしでもねできることもあったりとか、それぞれにいろんな形とか事情があっていいんじゃないかなと思うので、一人暮らしイコールすごいとかそういう風な風潮はあんまりこう広がらないようになったら嬉しいなって思ったので、このお話で締めくくらせていただければと思います。皆さんもぜひ一人暮らしやって電気の紐ね買うときは注意していただいてでもそういうねのも楽しそうだなと思われたらね、一人暮らしされてもいいでしょうし、僕ももうちょっとしたらまた実家戻ると思うので契約終わったら、なので実家暮らしもありかなとも思いますね。はい、皆さん今日のエピソードはいかがでしたでしょうか。すごい It was fun as well。 楽しかったですね。I had a feeling this was going to be today's topic after our exhausting week of moving both of us at the same time. We're both in pain today, right? そう、ショーンはね、なんかずっと収録中もそうやけども、さっき一緒にサロンパス買いに行ったんですよ。もう痛い痛い言ってるから、じゃもう杉谷今日買いに行こうって言って、いいの見つけたるからって言って。I'm gonna use it. Ah, that's good. Yeah, there we go. そう、なんか腰をやられたらしいですね。引っ越しで、でなんか体あざだらけになっててブルーズがついてるんだよね。そう、なんかぶつけたりとかしてるみたいで、そうもうサロンパス買いに行こう杉薬局に言うて、さっき買いに行ったんですけれども、そういう形でこう大変な引っ越しを終えて、今それが全部ネタになって、また番組としても楽しんでいただけてるんじゃないかなと思います。I love this. This is what they use in pro wrestling after the match. So they're lying down on the floor and the other guy's like on their neck.また好きそうやね、そういうの。そう形から入るのが好きだから、そうこのサロンパスのスプレーはプロレスラーが使ってるからむっちゃかっこいいって言ってて、これからなんか腰痛くなくてもやってそう。 Even if you don't feel hurt, Yeah, I'll probably use it anyway. なんか使ってそうやなってショーンらしいなって思いました。はい、こんな僕たちの日常は、インスタグラムから結構ね今発信してるので、純粋に楽しいと思うので、ぜひ英語のソータで検索したり、ショーンの場合はショーン・ブラッドリー SEANBRADLEY1986覚えました。はい、ぜひフォローしていただいて見ていただければと思います。そして僕はツイッターも毎日英会話フレーズ更新しているので、英語のソータで見ていただいて、YouTube アカウントもありますね。そして最後に、アルクさんの連載記事第3回目、英会話レッスンがより楽しくなる英会話フレーズについて書かせていただきました。おそらく11月5日の午前6時に公開されていると思うので、僕のインスタグラムとかいろんなところのリンクから見ていただくか、歩く英語のソータで調べていただくと出てきますので、皆さんの英会話レッスンがより楽しくなる英会話フレーズ音声とともにシェアしてますので、ぜひご確認いただければと思います。では皆さん、電気の紐の長さには注意していただいてあと平米数はね74平米と言わないように家探しもしていただければと思います。では次回のエピソードでお会いしましょう。バイバイ。